Chini CEM sok phaikha finally. Action joto nai tonglaijak o jaga o naidi. Thik, thik. Entry hwnkhe. Yang se hwnkhe thik wngkha mo. Chini CEM finally arrive wngla ha. Chini CEM finally ready wngjak. Naidi, jotono naising laijak. Lamsogo, lamsogo. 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 Lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Lamsogo. Ho, pala ho. Expectation belai kwbang chini bubagrani thani tei tamo swnai tak ang chongjakmani ani thani bo expectation kwbang wngwi mano. Haiphano chwng chini nahormung, chini bubagrani uansukmung je Greater Tipraland, Greater Tipraland chwng manya sai chwng choba kwthang ma tongnai. Omo chwng tabuk daityo mamani bisingo chwng kaisa thansani mari phunugwi chwng bwskango teibo chini chobano kotor khlaiwi, kwrak khlaiwi chwng ma thangnai. Chwng chini je lai thangjak jorani naisre laimung, takhuk bai takhuk, CPM, BJP, Congress, INPT, IPFT hwnwi chwng naisre lai tongmani rokno chwng tak ma poklainai. Bwskangni yapri chwng bahai khe thansani bisingtwi agok lai manai, rak rw lai manai, samung kha baksa khlaiwi nini ani hoyawi je government ni tongmani no kisa masa phano, jehetu ADC o aswk phan kwrwi jotono sai mano ADC ni rang kwrwi hwnwi. Hai phano boni je rang tongmani bisingtwi chwng bahai khe thansa khlaiwi je chukya no chwng bahai khe tei kisa tisa lai mano, omo hai uansuk laiwi bwskango chwng ma him lainai. Jotono hambai, tini jora bo kwrwi hwnmani hai ba. Chwng next time o tei bo program kotor khaiwi nirok bai malai lainai. Aswkno sawi jotono haino hai hamjakma yapharwi ani kok mwthak kha.